Laipulan hüyange subscribers lan, tenyih kahtoknyu üsuk peli me Jesu pupu te pone yahpu nyihnyu ngohnang. Konyak chingnyu chingha üshei me, yoiyoi yaphan me Jesu pupu mu hapu nyihnyu ngohnang. Tenyih-a, kuhpalan-e-o nyam me liye taipu nyihnyu. Wipalan-e-o ja hei ja jingne sapshiye taipu nyih. Üyi üyonglan-e-o kaha wahalan te sapshipu nyih. Kanja jingne kahtoknyu me chingmei wangmei me ngohpu nyihnyu ngohnang. Teman temong chingshao me-o Christmas mu yong meiye hahpu haotamnang. Moilan-e shingpu, temong chingshao-a üla chingshao ngohnang. Teningpu Christmas-a nga shepupa hei ngohnang. Hüke üla fellowship ne ngohyahpoi, temong fellowship youth lan-e, teningpu 2023 Christmas host ne mengyange, yong meiye Christmas yahpu ngohnang. Sha haowe ngohpu mo me, üwangne Christmas cake cutting ngohlak, hatüo phei me, jamme tapu, moilan-e yoiye okpu shinne hayinge tailak. Hatüopa mo laipulan moilan te hüke haotampu ngohnang. Teman phei Kahwang ngao ja ilak, yoppe pak yahlak, teyong phei me tüo me, Christmas cake lingyange ngohnang, hüyange hatüo watyange, youth lan min me, taowa youth director phalak, üne-o pumeinoklan shepu min me, youth director üting üting phalak, she hatüo ha shopu-a, ninge teman, nükhalak üne-o hatüo cake üne-o wat khoiyange, volunteers lan te üne-o moilan te phe phalak, tüokhei hatüo ngao jaine tamnang. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Watpu iman me. Taowa chingai hao ja shiong bu numan phak lang tu. Topu moilan-e pheklak, hüyange sha teman hahpu üpong-a jingne, hipak ep tamnang. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.